7 января 2026 года около 15 часов в Бардынском муниципальном округе Пермского края потерпел крушение вертолет Робинсон. Орны жұмақта болсын, бізге har vaqtda da yordam etib turadi. Nendagina so'rov bo'lsa da, so'rov bo'lmasa da, xalq deb, millat deb yashagan, o'z xalqi deb tirishgan yigitimiz. Ilyas o'rni жұмақta bo'lsin, butun tuğanlar соболезнования. Barımızda çıktı yollara, bәхет деген nurni zorlarga, yollarına bizning tirilişe, hem baramiz birini bilmişe. Qo'ya barayken bu dünya, kim yazmış? Hayırlı gün, ulu hürmetke layıklı Rüstem Nurgaliyoğlu, hayırlı gün Vasil Abdülgayazoğlu, hayırlı gün muhterem milletleşler, jiyinda katnaşuşular. Barşağızga Perm krayı hem bir asırlık tarixi bulgan Barda rayonu halkından kaynar selamlarımızı jitkirem. Biz Gıymadudinovlar ailesi yartı asırdan artık elik 1966 yılda barlıkka kelgen. Biz bir artlı 5 malay tudık. Süleyman, Salavat, İldar, İlyas hem İlsaf. Gerçi İlsaf bunda zalda otura. İşmekenlik konikmelerin biz bolaşakta özleştirdik, isek de buladık. Kişkineden dik durmadık, gel ni bilendik, şuğullendik, kızıksındık, izlendik. Hazır ise biz öz işimizni buldurgan hem iyilikli işler üçün tanılı algan kişiler. 2012 yılda neft hem gaz sanatına transport hizmeti ko'rsatuvchi Tattranscom şirkatini tuzdi. Bizning uyushmada xizmat suyuvchi 500 dan ortiq kishi ishlaydi bugungi kunga. Ularning ko'pisi Barda yerligidan, qo'shni rayonlardan, turaklardan da kelib xizmat qiluvchilar da bor. Ular orasida tuganlar, do'stlar, avuldoshlar ko'p. Qaydagina kelseler de, kimgina olsalar da, ularning hammasi bizning uyushma uchun qadrli xizmatkor. Belgili işler onun için her daim ko'ngil holati bo'lib sanaldi. Ailesinde turmuş tashkil uchun yaxshi bir qizlar Amina Hamizina uchun yaratgan etildi. Barchangizga da ming rahmatimizni yetkazamiz. Bizning eng aziz, eng yaqin kishimizni o'sha Mangilik yurtuna uloqtirga kelganingiz uchun bizning uchun endi bu bitmas mangilik yo'qoltu, mangilik bizga qayg'u. Sular bo'ylarman alida uylarman ali şol uylarman ali. Şap yigitler bilen tanışkandan soň indi yıl sayan ikişer tapıp geriye turib kelе. Çünkü ular xalq qabılsın, avul maturaysın dep turuşlar. Şap yigitler men arga köp kişilerge alar öne gidip koyam. Şuşunday yigitler bilen dünya matur, dünya yemli. Köbürek bulsaydı andy kişiler men her vaqt aytam, menim avul mena kerek. Senin avul sana kerek. Şuna göre şu eybirni anlaylar hem avul için yaşaylar. Bütün avul halkı rahmetinden taşlamasa aların da barda huzurunda bulacak haller Allah bilirse. Gençler Permskого kraya. Olar bir geçirmek için ne olar bizde. Mana bütün avul halkı şuşunday yigitlerge bek rahmatli, chunki shundan da avulning kelajagi bugungi kuni bütün eybirde mana şuşunday yigitlerden tura. Bu albatta oiladan kela, tarbiyeden kela, ko'rinib turadi. Ishda o'sganlar, o'zlari o'z kuchi bilan topgan kishilarini shu avulga bir-birida jallamisha, avulga g'ana tugul endi bütün Perm ülkesine örnek bulgan, buna bizge de, dostlarına da, manda kimgina yok, qoyangina kelmegenler, bütün Rossiyadan kelgen desek de dürüst bulur, çünkü bütünüsü alarını hürmet etip manda keleler. Gül alğa barabız, yıldan yıl sabantaylar motorlanıp bara.
Менә минем Илсаф энекәшем шундый энерджайзер инде ул. Бер-беребезгә ышанып, менә шулай алга таба шушы бәйрәмнәрне үткәрергә дип уже алдагы елында планировать итәбез. Быел да матур үтә. Менә бөтен татар эстрадасының иң көчле, иң яхшы артистлары бүген безнең авылда. Авылыбыз алга бара, күтәрелеп бара. Менә монда инде район күләмендә генә түгел, край күләмендә менә бөтен Россия Мәскәүләрдән дә, бөтен Башкортстан, Татарстан дусларыбыз бөтенсе килделәр, хөрмәт итеп килделәр. Алар удивляться итәләр инде, шаккаталар, менә шундый уровень, шундый масштабта үткәненә сөенәләр. Шуннан да менә Алла бирсә, шулай үзебезнең шушы эшләгән эшләребезне традиция кертеп, матур итеп алга таба сабантуйларны үткәрергә булсын. Инде үзегез күреп торасыз, Удик сабантуе шул брендка әйләнде. Шуннан да шулай. Ул инде шул марканы югалтырга ярамый. Самый иң мөһиме марканы югалтырга ярамый. Алга барырга кирәк. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Он научил нас любить татарский язык, чтобы мы не стеснялись этого языка. Он научил нас любить моң. Он говорил, что такое моң. Татарларның моңы бар дип әйтә ул. Әнә шушы моңны яратып яшәйек дип әйтә. Горурлана ул һәрвакыт. Мы с ним выступали на татарских на школьных конкурсах. Я была Татьяной Лариной, он был Евгений Онегин. Выступали на школьных баллах, да, Мария Плохановна. На конкурсе чтецов он получил первое место, я получила второе место. Он выиграл, потому что у него был баян. Он стихотворение читал с баяном в руках. Ильяс, ты знаешь, ты нам дал такой урок. Это для нас всех урок. Вот его смерть – это урок для нас всех. Чтобы вот мы жили жизнь так, чтобы мы не хотели его менять. Чтобы мы возвращались в тот дом, где мы любим. Чтобы мы любили работу, которую любим, горим. Он человек, который жил. И он укинми его, братте. Он жил сегодняшним днем, он думал о будущем. Bu turmuşning rahat tamin totib Quma mening g'umir otlarimni Oshiqtirma vaqt Yashab qoling, yonib qoling mali G'umir bedul borimdan dartib Sen oshig'i yolg'iztirma meni Sabr bo'lsin, oshiqtirma vaqt Atiyani do'stu g'anlar bilan Gurlab yashab jirda o'zi shodlik Menim ali yashnab yashar shog'im Oshiqtirma vaqt Yashab qoling, yonib qoling mali G'umir bedul borimdan dartib Sen oshig'i yolg'iztirma meni Sabr bo'lsin, oshiqtirma vaqt Курс прежде идет прямо. Параметры в норме.